Mailap kaijaknani naikha. Wngkha. Kaijaknani bagwi. Koitok. Omo hai bo nanai. Omo hai khe gana gana. Omo hai. Omo hai. Chukjak hai phano gana oino rwjak ta. Abo bahai wng naikha. Thaichuk nai phaima hai bwthai kotor kotor. Oh my God. Mereng rok bo tongo noro. Ai bai iko mo nainai. Bwthai kisa small small. Oh! Iko mailap ni kalbari ni bagwi paimani mohai jatta blanket. Iko ayang payment khaina tang. Iko. Oro simi da. Kaham jotono no iko tini ang omo mui songnai ama bebak no hai khe kwlangwi thangbai khe rawi nai. Ang songnai simi ta motor rijak iko mohai. Tabuk mano ang songnai kholok twi kalang thangkha bo. Omo tamo hinmani bung mai ang. Chwng khe pressure bithi hino ta, pressure wngkha hwnkhe chao hinwi. High pressure rok ta. Khe iko omono songnai. Omono hwnkhe ta haino bwtwi rwi khe kisa khe song pengwi. Kaijakna naikha hinwi blanket rok paitiro. O abo hai ma tongo, tongo, tongo na. Double da. Double na. Bono phailai khe naidi chwng tini. Single wngnai tongna. Bui saichung se phai tongbaio. Olo hai kirjao. Ko. Yang rogo tong. O yang jaga nai phailai gana sindi gana. Saya rok tongo oro. Iko swngo ya dogan malima kisa naithok sisi kok kaham khe samani bole. Sini manager jol jai toka. Manager. Nasidi saka koi number? Koi number ma sama hapani. Oh, last da sa. Ai sim da suru. Dogan kotor tongo re ya. Dogan kotorma tongo kaisa, ri nailai abo. Aro se buino talangma nugo. Experience wng tongo haino tabuk. Ibeno oro soba khe tala se. Ma. Omo hai bo nanai. Omo hai khe gana gana. Omo hai. Omo hai gana gana. Kene kwbangma. Oro simi da. Omo rignai set kaisa swk paiya hinwi thangmani ta do tuition ni rang manma bai abo se boroni rignai set bwthai baksa khe naithogo baksa khe naithokya mane colour naithok sakha khe bwthai naithokya bwthai naithok sakha hwnkhe colour naithokya abo hai wngwi nai rignai se twi phailiya ang. O je sada kwrwi da sutini rignai abo simi se paitwi hai siwi koro nai tonglai mani taisa kwchak bangmani oro haiphano bwthai naithokya hinwi nai tonglai ko. Nai nai di bwthai kotor kotor rok hwnkhe hamjaya wngo ta full body wngya hwnkhe bo hamjakya. Hwnkhe ba hwnkhe yang je baksa ang naithokjakmani abo hwnkhe ani nogo tongo amtwi hai rok ta. Hwnkhe eko o jaga tongmani ang tola o joto ni tola no abo ani tongo do abo hai hinwi phunugwi tongo ta ang abo khe naithokjago mane nijini tongmani ba naithokjago ta naithokjagwi se paimani ba. Abo wngkha hwnkhe chwng tei kaisa dogano phailaio kaiko. Oro ma haino rignai burung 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 haino pailainai pai tongo nainai nai tongo tamo jani ang khe bwskango thangkhe naithok khe nukya. Thangwi naikhe hwnkhe tamo khe bwthai chikon chikon khe rwjak ang bwtwi bisingtwi hwnkhe yang rogo eko nai tongo. Rignai ko nai naidi ang hwnkhe tamo jani buino kanjak hwnkhe naithok naithok khe nugo niji paina phuru hwnkhe tamo jani naithok nukya norok bo damtwi hai kisa sabai khe di. Swnam nai bo bwthai se nukya. Rignai naina phaima se. Naithok se mayang ta. 10 পিস। আচ্ছা, আচ্ছা, আয়ো। এদিকে, এদিকে যাইতাম। মাল এদিকে আছে, এদিকে দেখো এটা। Mo naithok le tung tung naiya. Ba thajak. Engko oro se mar khe jak ke tung tung. Ba. Nwng se nana rok hwn sai tong le. Bazar khainani. Mailap kaijaknani naikha. Engko. Kaijaknani bagwi. Paithak. O, omoni sai abong, abong nata. Nwng wa nakha. Ani sinai bata bo omono, omono sinai pu. Eko mailap ni kalbari ni bagwi paimani mahai chatta blanket. Eko yang payment khaina ta. Eko bini omo pa thas kusum themna rwngya hai khaksa hai khaksa hai sitarama abo chagyang ta koro khali siku. Paikhe bo kayang payment khai tongo bo.